Somali youth, I wish you all the best. The Gambian people have spoken, and I've not listened to. You know, it's another OPK classic. Hello, are you hearing me? I wish you all the best. The country. Yaya Jammeh, yeah, why you do this to Gambia? Yaya Jammeh, yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh, yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Yaya Jammeh, yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh, yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Yaya Jammeh, yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh, yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Yaya Jammeh, yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh, now I want to get back in. Yoo, baadiŋolu, ate wo ɲaa kiliŋo ɲaama, ŋa a fo ali ye ko koteke assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Jammeh Jiilankoo Jatoo. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, Jammeh Jiilankoo Jatoo, KB4 Radio, Political Hour, miŋ ka naa le jaŋ waati wo waati. Alhamdulillahi rabbil alamin, komi ali ye a kalamuta ɲaamiŋ, sibiti wo sibiti la a ka naa. Jammeh Jiilankoo Jatoo de, ŋa a fo ali ye ne ko, niŋ n be studio kono jata baa, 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 kataŋolu le ka duŋ n kaŋ jaŋ. Bii de baadiŋolu, n ko, ŋa dunta baa, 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 kataŋolu le jiyaa KB4 Radio. Bari haa, Mandinkoolu ye miŋ fo wo le bi jee ko cokoroo ka diyaa woloo faŋo daa le kono. Jamaa jamaa, komi n ka a ke ɲaamiŋ, n ka kuwo taa bulubaa la, ŋa diinoo naŋ, ŋa naa maraa la. Baadiŋolu, miŋ foloo be n ɲe bulubaa karoo la, i ye kaŋo dadaa. Ŋa a loŋ ne i be daa koronto diyaamoo kamma. Ayi waali fondinkeelu. Ŋa mayikoo dii i la, baadimmaa, i niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ foloo, i ye too aniŋ kontoŋo, ŋa mayikoo dii moolu la, i ye kontondiroo ke janniŋ n ka duŋ kacaa kono. Baadimmaa, too aniŋ kontoŋo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jammeh Jiilankoo Jatoo KB4, m be ali muumee tentu la, m be a jayi la. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Jiba Kuloo. A baraka baake baadiŋolu, ntelu le ŋa wo moo ɲoo la, Jiba Kuloo kumata, diyaamuta. A ye kumakaŋolu dii minnu ye a loŋ ko i kummaata anduŋ i nente kunta i ye a la muku. N kontaanta wo kuwo to baake. Jiba Kuloo, baadiŋolu, ntelu le ŋa wo moo ɲoo la, Jiba Kuloo ye kontondiroo ke, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Miŋ be a nooma, ŋa mayikoo dii fanaŋ la, i niŋ baadiŋolu ye ɲoo kontoŋ. Baadimmaa, too aniŋ kontoŋ. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Jammeh Jiilankoo, ŋa i kontoŋ, ŋa moo bee kontoŋ muŋ be studio jaŋ, nte le mu Pa Koli. A baraka baake, ntelu le ŋa wo moo ɲoo la, bari n ko, n na luntaŋ baa, baa, baa kataŋo ɲiŋ, n be a sawundi la le, no, because m maŋ lafi, niŋ ŋa a fenke naŋ, you know, n be ate sawundi la le, ŋa labaŋ ate la, ate ye moolu surprise, pam. Ŋa naa naŋ ɲiŋ miŋ doo miŋ bi jaŋ, janniŋ n bi naa luntaŋ baa kaŋ. Luntaŋ baa, too aniŋ kontoŋo, ŋa luntaŋo ɲiŋ sawundi, ŋa naa jaŋ, luntaŋ baa ye paree de, n lafita i ye moolu terendi, ŋa a loŋ ne bii niŋ moolu ye a moyi ko i be KB4 Gambia le kammaŋ maŋ. Too aniŋ kontoŋo, baadimmaa. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jiilankoo, nte le mu Prof Badji, comme jamaalu ye a loŋ ɲaamiŋ. A baraka baake, baadiŋolu, ntelu le ŋa wo moo ɲoo la, wo le mu Prof Badji ti, ɲiŋ doŋolu maŋ ke luntaŋo ti KB4. Bari n ko, miŋ faŋo mu luntaŋ baa, baa, baa kataŋo ti, miŋ ɲanta Gambia mammandi la, a meeta Gambia mammandi la, luntaŋ baa, too aniŋ kontoŋo, i ye moolu surprise. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. KB4 Radio, alihaa, alihaa, m be ka ali kontoŋ bii n naata m be radio kono, stadium kono. Aniŋ kontaani baa, aniŋ kontaani baa, aniŋ ka Mansa Talla daani, Mansa Talla miŋ mu Jalla wa Ala, Alamaa Mansa Talla si manta beŋo ke tawfiikoo la, inshallah, ŋa daŋ jaŋ foloo. A baraka baake, baadiŋolu, ntelu le ŋa wo moo ɲoo la. Ke kendoo futata studio kono, alhamdulillahi rabbil alamin. Ɲiŋ fanaŋ mu kontaani kuu baa le ti bii KB4 Radio ye. Ŋa luntaŋ baa soto miŋ ye a loŋ ko a naata naŋ ka naa KB4, ntolu le ŋa a moo ɲoo la APRC, ɲiŋ maŋ ke koomalanka ti APRC kono, ɲiŋ mu piila baa, baa, baa kataŋo le ti APRC kono. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jiba Kuloo Paa, alihaa, alihaa, aniŋ Prof Badji, miŋ be laariŋ taabuloo kaŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa coocoo le moyi miŋ be keeriŋ. Lonnaalu mammanta ɲiŋ fannaalu la, wolu le mu muŋ ti, wo le semboo be warariŋ bankoo kaŋ. I ko secularism. Ŋa Sheikh Ceebu Caam moyi, a be diyaamu kaŋ, aniŋ moo kende jamaalu. I be diyaamu kaŋ ɲiŋ secularism le la. Jiba Kuloo Paa aniŋ alihaa, alihaa, ka taa Prof Badji. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu agenda foloo ti n ɲanta miŋ kacaa la jaŋ. Jiba Kuloo, ŋa a foloo ite la, ŋa mayikoo dii i la. I niŋ jamaa moolu ye kacaa. Wo koolaa ŋa naa a dii doo la, ŋa a dii doo la, ŋa a dii doo la. Jiba Kuloo, mayikoo. A baraka baake, Jammeh Jiilankoo Jatoo, m be kontoŋ na baake, m be moolu bee lamoyilaa bee kontoŋ na. Ye ɲiŋ topikoo muŋ naati, topikoo le mu ye a loŋ ko it's very interesting, anduŋ m ɲanta ka a kacaa le, ka a tandi moolu la ko, muŋ ne mu secularism ti. Niŋ i ye wo moyi Angale kaŋo loŋ. But niŋ i ye wo portionoo je constitutionoo kono, wo loŋ na ɲiŋ constitution kutoo ŋa muŋ safee, wo loŋ mansakundaa, i maŋ affaire soto diinoo to. And then niŋ mansakundaa maŋ affairoo soto diinoo kaŋ, wo loŋ diinoo burukata. But i ye a je le ɲiŋ bee feŋ ne be a duuma muŋ ye a loŋ ko wolu le be a campaign kaŋ. Moolu le be ɲiŋ dulaa campaign kaŋ baake. I lafita ka n dammaŋolu le kuŋolu taki. Because ŋa a moyi doolu ka diyaamu, muŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ tara diina kiliŋ, i ko wo ɲanta ka ke jee le, seehoolu doolu ko, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ka ke jee. So, muŋ ne mu mansa la responsibility ti wo to? Because Ala ye responsibility le dii i la. Moo wo moo be ɲiŋ Gambia kono jaŋ, ite loŋ mansakee ti, ite le kaŋolu ɲanta ka loo. So, niŋ a tara feŋ ne mu muŋ ye a loŋ ko a be fractionoo naati la n dammaŋolu teema, ɲanta ka wo ke ɲaadii le? Wala mansa ɲanta ka muŋ looɲaa le taa jee? Yaa, it's very important puru ŋa ɲoo koyi, puru ŋa tooɲaa fo n ye. Niŋ i ye a je, i ye Gambia bondi as an Islamic state, fo ŋa jee maa, Jilanko. Because there was a time, ŋa a je le ko ɲiŋ moolu, ɲiŋ Alyahuudoolu niŋ Nasara, feŋ ti jee, a maŋ feere ti jee muŋ ye a loŋ ko i maŋ wo dundi pour to ensure that ka Gambia ke saatee ti muŋ ye a loŋ ko diinoo diina diyaata i ka baluu wo le la. Babili mansa naata wo le je a ko, i loo baŋ ŋa systemoo change. A naata a fo ko Gambia is an Islamic state. So niŋ i ko Islamic state loŋ, so i be a je la ko ɲiŋ keewudeeyaa niŋ ɲiŋ kuumanee bee gaayolu te access soto la noo ka duŋ jee. Because i ka a fo ne Islamic state tarata daa wo daa, woto sharia le be tara la jee. But muŋ ne naata ke, moolu le bi jee muŋ ye a loŋ ko musilimoolu loŋ, but musilimi naafigoolu loŋ, wolu le naata ka a fo wondoolu ye ko atolu maŋ kaŋ soto ɲiŋ saatee kono, anduŋ wo maŋ soto. Niŋ i ko Islamic state, it doesn't mean that any other religion is not accepted. Because ntolu ŋa a loŋ ne faith fula le bi jee, we have Muslim and then we have Christian. So i be a je la ko niŋ i ko Christianoo le ke, atolu, ali maŋ kaŋ soto jaŋ. So i ye a je le i be moolu hakiloo suuɲaa kaŋ jaŋ. Naafigoolu, i maŋ ke moo kende ti. So wo le diyaamoo naata siyaa. So wo diyaamoo naata siyaa, diyaamoo naata siyaa, because niŋ i ye a je diyaamoo naata siyaa, because i ye wolu landi wolu le la. Because niŋ i ko Islamic State, comme niŋ i ko, for example, ala Arabic Peninsula, like Saudi, like anaka Mecca, two religions is not accepted there because it's the, i ye a je le. But other than that, you can have your own religion. It's good to go. You just believe what you believe, one day believe what, ate fanaŋ laata muŋ na. But niŋ i ko bii majority carry the votes, for example, how many percent ŋa wo le soto jaŋ musilimoolu? We have almost 95 percent a bee musilimoolu ti, only 5 percent loŋ Christianoo ti. But hani niŋ a tara niŋ i la fetoo faŋo siita, m bee ka tara ɲoo kaŋ ne. Ŋa muŋ difference naati jee? So bii loŋ wo differencoo naata finti. Bii loŋ moolu ɲanta ka a loŋ ko musilimoolu niŋ Christianoo ɲanta ka baluu teŋ ne. I ye a je le hadamadiŋo, niŋ i maŋ faniyaa fo, niŋ i maŋ tooɲaa fo, i ka taa faniyaa le fo. Moolu le bi jee muŋ ye a loŋ ko i be feŋ ne campaign kaŋ duuma. And then ɲiŋ constitution kutoo ɲiŋ ne wo be sembentuyaa. Wo le ye a tinna wo minister loota. Ana wo MP ɲiŋ. A ko Gambia, public placesolu teŋ, comme marché niŋ fenkolu teŋ, police station, i ɲanta ka jumoolu boyi le. Anduŋ musilima diŋolu loŋ, but muŋ ne ye a foorendi wo kumoo la? Moolu le bi jee muŋ be a campaign kaŋ duuma. But presidentoo foloo le ye a campaign. Presidentoo foloo le ye a campaign. Wo le la Adama Barrow big responsibility baa le be a bulu. Because kabiriŋ ate naata, ate loota duniyaa bee ɲaato. Journalistolu be looriŋ. A be looriŋ, i ye a ɲininkaa, i ko fo Gambia is an Islamic state. A ko no, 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 Gambia is no more an Islamic state. M bi jee ŋa a je presidentoo faŋo ye jumoo boyi State House. So, woto niŋ MP fintita naŋ, walla député fintita, a ko i ye jumoo boyi public place to. So, which means presidentoo le ye wo sembentuyaa. So, wo le ye a tinna ɲiŋ constitution kutoo ɲiŋ, Gambianolu lafita ali ye hakiloo tu baake. Ali ali hakiloo tu baake. I be campaign bee le ke la to ensure that ka atolu bee confuse puru ali ye wo constitutionoo vote in. A maŋ ke constitution kende ti, a maŋ beteyaa ntolu to, a maŋ beteyaa ndiŋolu to, and a maŋ beteyaa any Christian fenkoo to, a maŋ beteyaa fanaŋ misilimoo to. Because niŋ i ko secularism, niŋ a tara mansakundaa maŋ problem, i maŋ affaire soto with Islam and then Christianity. So i ko moolu ye ali tara ko daafeŋolu, free thinkers, like that. So bii niŋ a tara secularism be keriŋ, nte si finti noo ŋa a fo nte mu Shia le ti. I kunta bankoo kaŋ. Kee niŋ, walla doo ye finti jee naŋ, a ko ate ka kee niŋ kee si futuu noo le, wo te problem ti. And then n si finti noo ŋa a fo gaayi le, nte mu Ala la kiilaa le ti. Because ɲiŋ secularism ye a bee le cover. Hani niŋ n ko nte mu kiilaa le ti, i be a fo la, yes, yeah, you know, so a te i bulu jumaa le be laa la. Doo ye naa a fo nte mu suufi le ti, stuff like that. So i be a je la ko, a ka ɲiŋ kuu siifaa le. But at the end of the day, niŋ a meeta a ka naa muŋ ne ke, a ka naa conflict le naati saatee kono. So i be a je la ko, we alone will start hunting each other. I ye a fo Shiyaalu be Sunniyolu nooma kaŋ, wala Sunniyolu be ɲiŋ nooma kaŋ ne, wala ɲinnu be ɲiŋ nooma kaŋ. At the end of the day, a ka ɲiŋ ne wuluu. But right now, a kuloo ɲiŋ ye a fii na constitution le kono. Wala now we have to use our six, not five. We supposed to use our six. Ɲinnu maŋ ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i naata le ka Gambia maakoyi. Wala na Ala ye muŋ fo is very clear. This Alyahudolu niŋ Nasara, wolu nene te lafi la moolu la. Until unless itolu be muŋ kono, ntolu ŋa tara i kono ŋa i la agenda push. So saayiŋ na ɲiŋ mansakundaa i be ɲiŋ moolu la agenda le push kaŋ. So wala na i la ɲiŋ constitution kutolu, Gambianolu, m be ali yaamari la, m be n faŋo yaamari la. Ali ŋa n daa bondi i la ɲiŋ constitution kutoo kono. Anduŋ niŋ referendum niŋ i ye a kumandi waati wo waati, moo kana a la karte fayi haa, moo wo moo ko yes, a ye ɲiŋ constitution kutoo ɲiŋ sembentuyaa le, which means ite fele i be loot la moolu la baaroo le sembentuyaa kaŋ. I be kaafiroolu la moolu la kuwolu sembentuyaa kaŋ. I be kuu baalu le fenke kaŋ. Woto ntolu Gambia, n ɲanta nuŋ ŋa muru, m be nuŋ ɲaamiŋ, ŋa tara wo ɲaamiŋ. Because hani niŋ i ko wo constitution kotoo ɲiŋ, a maŋ beteyaa. But wo constitution kotoo ɲiŋ, wo le be nuŋ jee, m be siiriŋ kayiroo kono. Wo time niŋ Christmas siita, Christian le buka niisoo dii la. Niŋ Easter siita, Christian le buka niisoo dii la. Niŋ i la fenkoo siita, i la Rome taa waatoo siita, Babili buka kodoo dii la, a buka i la moo doolu samba Rome. Misilimo likewise wo le. So, muŋ ne tambita wo la, muŋ freedom siifaa le tambita wo la? So, bii wo le maŋ beteyaa. So, saayiŋ i ko mansakundaa saayiŋ ali a daa bondi jee. Wala na i buka a moyi président ye kuma, a ye Ala too fo. Because niŋ i ye wo fo rek, Ala too, ite te wo fo la. I nene ye a moyi le Adama Barrow loota ko, "Auzu billahi mina shaitan rajim, bismillahi rahmani rahim." A be seetaani jumaa le faŋo bayi la, ate faŋo mu wo le ti. Ate faŋo le kuntiyo ti, fulaakoo be ate bulu, a be jumaa le bayi la? Thank you very much. So, ɲiŋ fulaakoo be ate bulu, a be jaatoo keyaa la, a be jumaa le bayi la? So, saayiŋ, niŋ ite keta misilimoo ti, i ko niŋ a tara ite be kuma la, ite maŋ ɲaŋ na ka Ala too fo, ite be jumaa too le fo la? A baraka baake Jiba Kulo, i ye kumakaŋolu dii minnu ye a loŋ ko i kummaata anduŋ i nene te kuntaŋyaa la muku. Niŋ ko m be i bula la i diyaamu, ntolu bee ŋa a loŋ ne radio la kuwo bee mu waatoo le ti. Alhaji Pa Koli, baadiŋolu, ntolu le ŋa wo moo ɲoo. Jiba Kulo ye kumakaŋolu dii minnu ye a loŋ ko i kummaata anduŋ i nene maŋ kuntaŋyaa muku. Pa Koli, ŋa mayikoo dii i la, i fanaŋ ye Jiba Kulo moyi la pointolu miŋ dii. Pa, ŋa a loŋ ne i be korondiriŋ, mayikoo. Jiilankoo, m be i tentu la, m be i jayi la. Ɲininkaaroo ɲiŋ kummayaata baake, a sahayaata baake niŋ n naata diinoo la fannoo la. Niŋ i ye a je bii m be ŋaaɲa la ŋa diinoo le soto, ŋa wolu le tara m mamaɲoolu la, ŋa wolu le tara n na wuluulaalu to. Ko niŋ i ye a je bii feŋ wo feŋ i be ŋaaɲa la miŋ na, i ye a tara le. I ko niŋ i bota naŋ sila kotoo to, i ye sila kutoo tomboŋ, niŋ i maŋ a loŋ i ka taa daamiŋ, i ye muruŋ sila kotoo to. Ntolu Gambia ŋa Ala tentu baake le. President Jammeh ye diinoo faasaa jaŋ baake le. Niŋ i ye a je bii ɲiŋ baatarayaa bee bi naa la jaŋ, ɲiŋ mansakundaa kutoo muŋ siita. Because ŋa Adama Barrow la, a la miitiŋolu kono, ŋa a la diyaamu doo le moyi. A ko President Jammeh buka tubaaboolu la kumoolu moyi, a maŋ tubaaboolu buuɲaa, wo le ye a tinna Gambia be ɲiŋ bataa kono. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, ali be wo kumakaŋo ɲiŋ moyi la. Wo la meaning mu muŋ ti, a maŋ i danku tubaaboolu la, a buka tubaaboolu la kumakaŋo. Ŋa tubaaboolu loŋ ne, i ye i daa duŋ dulaa wo dulaa rek problemoo le. Ɲiŋ constitution kutoo muŋ naata naŋ, niŋ ko m be bula la a nooma, muŋ ye jana soto, Nigeria soto Boko Haram, wo le bi naa jaŋ fanaŋ soto la. Because niŋ misilimoolu be siyaariŋ daa wo daa, misilimoolu maŋ i la ɲantoo soto noo, problemoolu le bi naa. At the end of the day, itolu moo kiliŋolu le ka naa kidoolu tuusine ka a dii ɲiŋ doolu la, i ye a fo ali ɲiŋ doolu kelendi. I ko Jaameŋolu ye boyi. Bari ŋa Jaameŋolu je le, Jaameŋolu niŋ fenkoo coocoolu be nakiriŋ ɲoo bala, ntolu la Brikama a be jee le. But still now, m buka ɲoo disturb, moo wo moo ka taa a la haajoo la. Kono banku diŋolu, n kana mansakee la interest jiibee. Ŋa n faŋ kundiŋolu la interest jiibee. Kuu fula le be ɲiŋ bankoo kono, niŋ ko m be wo bula la rek, m be fili la. N na diinoo niŋ n na aadoo, ŋa wo le loŋ. So n ɲanta wo respect la baake le. Ŋa wo tara n na wuluulaalu, i ye wo le sabatindi, i niŋ wo le taata. Niŋ i ye a korosi baake, n na aadoo bi jee le, a ye semboo soto baake. N na diinoo fanaŋ bi jee, diinoo ye semboo soto baake. Niŋ moo naata naŋ a ko moo wo moo ye tara i faŋ bulu ko beyaŋo, wo bi taa noo la ɲaadii le baŋ? Kuluuroo te ke la noo, i te i diŋo karandi la noo, i te feŋ ke noo la noo, i la musoo te i batu la noo. Saayiŋ ite ka wuli, i ka taa luŋ wo luŋ saloo miŋ na, i ye nafaa soto le baŋ? Kono n kana politicienolu la interest jiibee, ŋa n fansuŋ interest jiibee, muŋ be bankoo samba la, aniŋ ŋa n na diinoo interest jiibee, aniŋ n na aadoo la interest. Parce que banku wo banku je, ɲiŋ duniyaa kono, a ye wo soto, hani Saudi niŋ i taata jee, i be a tara la jee. Kiilaa ye a tara jee le, bari a maŋ a bayi noo. Parce que a je le kuwo le muŋ ye a loŋ ko a niŋ kuluuroo le taata. N na aadoo, a ye kuu jamaa le sabatindi ɲiŋ bankoo, a ye kuu jamaa le sembentiyandi diinoo la karoo la. Niŋ i ye a korosi, a muumee le keta kiliŋo ti. Because niŋ i ye a je, niŋ i ye a jiibee niŋ Kuraanoo ko jaŋ haram, niŋ i taata a korosi n na aadoolu ko baake, a haramta jee le, paabilu buka soŋ a la. Saayiŋ a naata naŋ bii, ate ye semboo soto, a siita wo semboo ɲiŋ kaŋ. A ye sacrifice kuwo ɲiŋ dundi naŋ jaŋ bankoo kono, i be moolu nimisindi la, a naata a faŋo ko a fanaŋ sacrifice. A maŋ daŋ wo to kotoke, a ko ŋa n na diinoo fanaŋ sacrifice. Naata be a faŋo sacrifice la. Bari ntolu banku diŋolu maŋ ɲaŋ na n na diinoo sacrifice la. Because of ate la kundiŋo, a be baluu noo la tubaaboolu la ɲaameŋ. Ɲiŋ mu interest le ti, because tubaaboolu ka i joo kodi jamaa le la. Ali ɲiŋ ke ŋa ali balundi ɲiŋ na. Ali dimbaa domoo ŋa ali balundi ɲiŋ na. Kono bii, ntolu te ŋaaɲa la feŋ na niŋ a maŋ ke n na diinoo ti. N te ŋaaɲa la feŋ na niŋ a maŋ ke n na aadoo ti. But misilimoolu, n kana a jiibee ko nte ŋa Barrow le support, wala nte ŋa ɲiŋ party kaari le support, n be jelu to domoroo la, wo agenda samba naŋ, n be wo agenda le support la. But i ka kuu le jiibee, siniŋ sooma, a si mee ɲaa wo ɲaa, mansayaa feŋ ti jee muŋ buka baŋ. Bari ɲiŋ duniyaa kono, n si a loŋ moo wo moo naata jaŋ missionoo le la. Wo missionoo, Ala ye muŋ ne samba naŋ, ŋa a la diinoo ɲiŋ balundi, aniŋ a la sunnoo. Wo missionoo le ye moolu sii jaŋ. Bari niŋ wo naata naŋ, politikoo fanaŋ ye a daa duŋ jee, moo kiliŋ kiliŋ na kundiŋo muŋ ye a loŋ ko, wolu buka i miira alikiyaama la, i la duniyaa jaŋ, i ka i miira wo dammaa le la. Kaatu niŋ i ye a je ɲiŋ luwaa samba naŋ, itolu nene maŋ i miira alikiyaama la. I ka i miira miŋ na ɲiŋ duniyaa baluwo kono, i ka i miira wo le la. I be ŋaaɲaa noo la ɲaadii, i be a fo la noo la kaari mu ɲiŋ ne ti, kaari mu ɲiŋ ne ti, wo dammaa le ye i sii jee. Wo dammaa le ye a tinna i ko ŋa ɲiŋ luwaa samba naŋ, ŋa banku diŋolu toora, ŋa kuu dundi banku diŋolu to, ŋa jaahiliyaa support. Musu niŋ musu ye futuu, kee niŋ kee ye futuu. Ŋa futuu ɲoo kaŋ, hani mbedoo ye moo tara, aniŋ moo be feeyaa la mbedoo kono, i te a buuɲaa noo la. Wo somo ye freedomoo dii moo wo moo, moo wo moo ye freedomoo soto. Itolu bii muŋ ka ɲiŋ luwaa support, niŋ a tara kuluwo maŋ naa nuŋ, niŋ a tara luwaa le bi jaŋ muŋ ye a loŋ ko i ko moo wo moo ye tara a faŋ bulu, ɲiŋ palaasoo ye muŋ soto, hani moo te a soto noo la. Because i te karaŋ noo la, i te feŋ noo la i la duniyaa baluwo kono. I be tara la jaahiliyaa, i be taama la mbedoo kono, i be jeenoo ke la ko fenkoo, ko wuloolu. Hani saayiŋ wuloolu faŋ, niŋ i ye a jiibee faŋ, tough time pour i ye beyaŋolu je, i be jeenoo la siloo kaŋ. Bari saayiŋ na ɲiŋ jamaanoo labaŋo a be ɲaadii le? Na ɲiŋ 2016 jamaanoo, fo m be bii muŋ kono 2020. Kaaba kuu jelu le keta jaŋ ɲiŋ bankoo kono, muŋ ye a loŋ ko i faŋo ka a loŋ ne, bari Ala, niŋ a tara moo le muŋ ye a loŋ ko i kuninta, i ka i miira, i ka a loŋ ne, bari Ala, a ka moolu taamanseeri feŋ ne la, n taara n buloo bula la, m be bulu doo le kono. I bulu baa i meeta domoroo miŋ na, niŋ i ye a bula, niŋ i ye i mara bii a la, i faŋo ka a loŋ ne ɲiŋ, nte ka domoroo ke ɲiŋ na le, bari m maŋ comfortable noo. Ala ye hakkiloo dii moolu la pour i ye a taamandi. A maŋ ke ko i be bimbamoo moyi le, haa, i ye duŋ a kono surukut. Kumoolu, niŋ moolu ka a fo, i ye i lamoyi a la. Bari a maŋ ke bimbamoolu ti, haa, kaari naata loo teŋ na, a ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, wala a be ɲiŋ ne ke la n ɲe. Bii nte ŋa dalasi 5 dii i la, wo ye i la duniyaa bee tiɲaa, i ye nafaa le soto baŋ? Kono Gambia, ali ŋa a jiibee, m be n faŋ nafaa la ɲaamiŋ. I be bii ɲiŋ constitution kutoo, i be wo le support kaŋ. Muŋ ne ye a tinna 5 years constitution o ɲiŋ, i maŋ tara wo feŋ, ŋa a miira i be wo support kaŋ ne, because of what? I la interest le. I ka ŋaaɲaa ɲiŋ 5 years o miŋ na, ɲiŋ Barrow ka ŋaaɲaa miŋ na. Yaya Jammeh la constitution o le. Muŋ ne ye a tinna a maŋ wo bondi? A fele jaŋ diinoo, kunuŋ to n taata jumoolu to, ɲiŋ keɲe keɲe jaameŋolu to. A jiibee Yaya Jammeh jaameŋo muŋ loo, a be fenkoo le, i ye wo jaameŋo le taa, i ye wo ke saayiŋ sadaa daaniraŋolu, i ye wo ke saayiŋ baluuraŋolu ti. Niŋ i taata dinkiraa wo dinkiraa, fo i si kodoo joo jee. Fo wo le ɲanta ke la ɲiŋ bankoo kono baŋ? Aniŋ ite niŋ i wulita, i ko ite mu misilimoo le ti, i ka wuli le, i ka Allahu Akbar fo. I ye a je ɲiŋ bataa muŋ be ɲiŋ bankoo kono bee, ntolu Gambiyanoolu le ye a sinfaŋ nuŋ. Hey, Moro, niŋ i maŋ i faa buuɲaa, i ka taa wandi faa le horoma, wo ka i dookundi, a maŋ ɲaŋ na i dookundi la ɲaa. I buka ke dinkaa tiriŋ ti. I ye moo wo moo je a la diinoo bula, a taata wandi diinoo to de, i si a loŋ ko a la wuluuɲaa korosi baake baŋ. Kono Gambiyanoolu, ŋa a jiibee n ka taa daameŋ baŋ. Kunuŋ bee yaŋ niŋ kayiroo, niŋ kirisitiyanoolu siita, kuwolu bee i buka a loŋ ɲiŋ, fo ɲiŋ mu kirisitiyanoo, fo ɲiŋ mu misilimoolu ti. N ka deŋ kuwolu bee le la. Niŋ futuu siitoolu siita, n ka taa maabee a bee le la. A baadee wo ɲoŋo lem, a kuu wo kuu wo ɲoŋo lem. Bari bii i be kuuriŋ ke la, hani i taata kirisitiyan musoo le futuu, wala i taata moo le futuu, muŋ ye a loŋ ko wo niŋ siidoo le, a la kisi kisi baa be ke, ŋa a loŋ muŋ kuu siifaa lem. Kono Gambia ɲanta a loŋ na, n bota naŋ muntoo le, aniŋ n ka taa muntoo le. A importanta baake le. N kana kumu kumoo moyi, n ko, bari ɲiŋ maakaŋo le be keeriŋ, ŋa duŋ jee. Luwoolu niŋ i be duŋ na jee, a korosi baake de. Fo luwo ɲiŋ ye a loo ɲaameŋ, fo dinkoolu bi jee, fo dinkoolu, niŋ i ye i seŋ luwo ɲiŋ kono, i kuŋo be siŋo, niŋ a maŋ kati, a be kubi la le. Kono bayiri ko i ka i neŋo melesi le, ko waatoo le siita. N batu ka doolu bula wo le feŋ. Bari ɲiŋ diinoo la karoo la, n se kuma wo kuma fo, i se a loŋ ko a maŋ satisfy. Because ŋa ate le soto, ŋa ate le tara. Moo wo moo i ka ŋaaɲaa muŋ be i bulu. Ntolu fanaŋ ɲanta ŋaaɲaa la ɲiŋ diinoo la. Bari n te moo allow noo la a ye bo naŋ dulaa muŋ diyaata, a ye naa diinoo tiɲaa jaŋ. Muŋ ye a loŋ ko ate be siloo kaŋ, a taa le. Adama la waatoo banta le. Adama la waatoo banta, a te ntolu la diinoo tiɲaa noo la n bulu. Niŋ ate be a la kuwolu ke la, a la kuwolu ke, wala a la sacrifice kuwolu ke, a ye taa continue wo la. Ntolu maŋ wo niŋ loŋ, n maŋ mansakee niŋ yeloo loŋ. A ye ntolu bula ŋa n na diinoo continue aniŋ n na aadoo. Niŋ ate be muŋ ke la, ate ye continue wo la. Ŋa wo le soto foloo. A baraka baake, baadiŋolu, ntolu ŋa wo moo ɲe la, Paakoli ye kumakaŋolu dii, minnu ye a loŋ ko i kummaata ndi nente kuntayaa la. Almudir, Aliha, i ye kumakaŋolu moyi le Jiba Kulo ye miŋ dii aniŋ Paakoli. Duŋ ŋa a loŋ ko ɲinnu diyaamuta ɲaa wo ɲaa, ite le ɲanta gena diyaamu la ɲiŋ ti. Because bii duniyaa bee be jikiriŋ daameŋ na diinoo la fannaa la, atolu lelu be wo maafaŋolu la. I se a fo ko bii atolu be siiriŋ wolu to. Wo le ye a tinna n ko i ye Almudir. I ye a loŋ niŋ i naata Islam kundaa, niŋ i ko Almudir, moo bee ɲanta a loŋ na le. Aliha, Gambia be daameŋ bii, i ye luwaa kutoo le dundi. I ko i lafita wo le dundi la naŋ, wo le ɲiŋ ti ko moo bee tara i faŋo bulu. Diina wo diina kunta Gambia le. I ye a understand? Kee niŋ kee futuu, no problem. Siyaa ye naa naŋ, no problem. Aniŋ ɲiŋ diina doolu niŋ ɲiŋ diina doolu. Aliha, ɲiŋ ne mu coocoo ti Gambia bii temboo, lonnaalu bee be diyaamu kaŋ. N maŋ a loŋ muŋ ne mu ite fanaŋ la miira daa ti ɲiŋ kuwo kono, Aliha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Jammeh Jilanko, i niŋ baara, Aliha be kontoŋ na. Janniŋ n be kuma fo la, n be muru la naŋ ka tenturoo naati ka ali ye. Bayiri Kabe Fo Radio, Ala be lafiriŋ miŋ na, wo le niŋ moo be looriŋ kuu kendoo la, niŋ i naata, a maariŋ ɲiŋ, i ɲanta a tentu la, ka a fo a ye ko Ala ali baraka. Woto ali be katoo miŋ na, duniyaalu ka ali moyi, moolu be ali moyi kaŋ ne, daa wo daa. Woto Alamaa Ala si ali tanka. Alamaa, Kabe Fo Radio, Alamaa yiriwa a la. Tooɲaa, tooɲaa, kabiriŋ n naata n dunta naŋ jaŋ, n kontanta baake, kabiriŋ ŋa i je Jammeh Jilanko, n ko, alhamdulillahi rabbil alamin. Bii nte fanaŋ naata ka kafu ali fee. My in-law Jiba, Modou Jiba, Jiba Kulu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ali la kacaa, a ka nafaa baake musilimoolu kono aniŋ hadamadiŋolu muumee bee la, Gambiyanoolu ye. Ka taa n na my big brother Prof Badji. Tooɲaa, tooɲaa, ali be katoo miŋ na, ali kana juto a la. Maybe tumandoo atolu si a miira ali be miŋ na, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko, no problem, bari feŋ ne miŋ ye a loŋ ko ali be feŋ baa le ke kaŋ. Woto Alamaa Ala si ali tanka moo jawoolu ma. N na big brother fanaŋ, Pa Koli, a fanaŋ a la kacaa jamaa n ka a moyi. Woto niŋ a be wo ɲaama, ali be miŋ na, n si a fo ŋa a muta bulu fuloolu la. N si muru fanaŋ kontondiroo ka ke n na ceebaa miŋ ye a loŋ ko n barindiŋo loŋ, bari jambaaroo loŋ miŋ mu Bayitullahi. A fanaŋ n be a kontoŋ na baake, jatoo loŋ. A be katoo miŋ na ŋa a moyi le, anduŋ ŋa a je le. A be impact miŋ ke kaŋ, a be nafaa miŋ ke kaŋ Gambiyanoolu ye, Gambiya kono to jaŋ aniŋ minnu be banta. Woto a fanaŋ Alamaa Ala si a joo baraajoo la, aniŋ Ala si a tanka, aniŋ maroo ɲoolu. Niŋ n ko n be moolu bee kumandi la, maybe waatoo te n ye, bari n si n na sister fanaŋ kontoŋ na miŋ ye a loŋ ko Hari Jekere Jaŋ Sala. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a sawarita pour APRC la kuwo. Woto a fanaŋ beteyaata le ŋa a kontoŋ. Yoo, n si muru fanaŋ n na Babili Mansa, parce que niŋ i ye a je n bee be siiriŋ jaŋ, moo kiliŋ ne ye a tinna n bee be siiriŋ jaŋ. Anduŋ niŋ ye a tinna fanaŋ, niŋ i ye a je fanaŋ n siita jaŋ ate la kuwo kamma, ŋa soobuyaa miŋ je a to, a ye minnu ke Gambiya kono jaŋ. Woto a maŋ ke ko ntolu n be a faasaa la, niŋ nte loŋ ŋa a fo haa, n batu ŋa a faasaa n baadiŋo loŋ. Bari a ye katoo miŋ ke Gambiyanoolu ye, Gambiyanoolu muumee bee le la. A la baadiŋo loŋ miŋ maŋ ke a baadiŋo ti wo, bari ate a ye katoo ke Gambiya muumee bee le la. Woto n be a tentu la, ka a fo a ye ko a be daamiŋ Equatorial Guinée, Alamaa Ala si a tanka jee, aniŋ a la moo kendoolu minnu be jee, aniŋ a la présidentoo miŋ ye a loŋ ko bii Equatorial Guinée la mansakee loŋ, Alamaa Ala si i so mantaa beŋo la aniŋ jaatakendeyaa la. Aniŋ fanaŋ a si a loŋ ɲiŋ na ko ntolu fanaŋ Gambiyanoolu n be looriŋ ka a batu. Ate Babili Mansa, n be looriŋ ka a batu ko ntolu Gambiyanoolu saayiŋ ko n lafita le a ye naa, a ye naa. Aniŋ fanaŋ a ye parti fanaŋ karafa minnu la, the Right Honorable Papa Jatta, Ŋa a je ko moo le mu miŋ ye a loŋ ko alhamdulillah, moo le mu miŋ ye a loŋ ko a wasata le. A be party ɲiŋ muta kaŋ ne, a be a taamandi kaŋ, taama ɲaa miŋ ye a loŋ ko, nte wo de a ye n ɲaafaa le, then n kontaanita a la kuwo la. Aniŋ a la noomalankoolu miŋ mu Honorable Rambo Jatta ka taa Uncle Mayor Koli ɲolu, Amul Ɲaasi ɲolu ka taa Uncle Bori Koli ɲolu, ka taa Dudu Jah ɲolu spokesperson, deputy spokesperson, a fanaŋ m be a kontoŋ na baake. Ka muru kotoke Uncle Lai Sen ɲolu. Nte moo bee kumandi noo la bari entire executive olu ŋa ali bee kontoŋ. Niŋ n muruta naŋ kotoke, i ye diyaamoo miŋ, i ye n ɲininkaa miŋ na, miŋ mu secularism ɲiŋ kuwolu miŋ be taa kaŋ. Ko i ye luwaa kutoo, i lafita wo le naati la, ka a dundi bankoo ɲiŋ la constitutiono kono pour a ye tara luwaalu kono. M be miŋ yaamari la Gambiyanolu ye, wo lem, n si a loŋ ko ɲiŋ diinoo, Ala le taa mu diinoo ɲiŋ. Parce que a ko kiilaa ye ko nte le, nte miŋ mu i maarii, Alkuraanoo ɲiŋ, diinoo ɲiŋ, nte le be a jindi la, nte le be a naati la, bari nte le be a tanka la. I ye a faham le. Woto niŋ diinoo be wo ɲaama, hadamadiŋ te keeriŋ miŋ ye a loŋ ko a si diinoo ɲiŋ buruka noo. Bari a beteyaata le ntolu Gambiyanolu ye, komi ɲiŋ kumoo fintita naŋ, ntolu fanaŋ ŋa actiono taa, Mansa Talla ka ŋaniyoo le jiibee. Fo ntolu fanaŋ be muŋ mammaŋ ne ke la. Bari diinoo ntolu te loo la ka a fo ntolu be diinoo faasaa la, ntolu le be diinoo tanka la, ntolu le be a protect la. Bari ŋa n na ŋaniyoo taa, ŋa n na mammaŋo taa, i si a je wo kamma, wo dammaa dammaa kamma, Mansa Talla si naa loo, a si a la semboo taamandi jee, komiŋ a ye a fo ɲaamiŋ Kuraanoo ɲiŋ ko, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Ko nte le be Alkuraanoo ɲiŋ, nte le fele ka a jindi naŋ duniyaa kono. Bari kitaabu toomaalu, Injil ɲolu, Tawraat ɲolu, i tulunta a la ɲaamiŋ, Kuraanoo ate te wo soto la. Kuraanoo fele m be a jindi la ite kiilaa kaŋ, anduŋ niŋ ŋa a jindi naŋ fo ka pare nte be a protect la. Wo le ye a tinna Kuraanoo kabiriŋ 1440 years ago, fo bii, hani aaya kiliŋ walla sadda tomba kiliŋ, hani niŋ i ye a faliŋ, niŋ i ye a faliŋ jee, i loota ka kuma, dindiŋ mereŋo wo le bi naa loo, a be a fo la, n faa, hani de, ite ka daamiŋ to fo wo nteŋ de. A be i malundi la. Muŋ ne ye a tinna? Mansa Talla le ye a tanka. Bari kitaabu toomaalu, i ye a faliŋ faliŋ ne a diyaata itolu ye ɲaamiŋ. Bari Kuraanoo moo te a ke noo la. Anduŋ Kuraanoo fanaŋ a be tara la wo le ɲaama fo janniŋ duniyaa be baŋ na daamiŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ luwaa kutoo ɲiŋ i lafita miŋ naati la, ntolu musilimoolu soko Gambiyanolu ye ŋa n na time taa. Feŋ ne be ɲiŋ kuwolu kooma. Parce que kabiriŋ i pareeta Christianiyaa ɲiŋ pour ka a la semboo ɲiŋ tala ka a buruka duniyaa kono, i naata ɲiŋ secular ɲiŋ kuwo ɲiŋ luwaa ɲiŋ, i naata wo le naati wo bankoolu. Pour muŋ kamma? Pour Christianiyaa ɲiŋ, pour i ye a la semboo ɲiŋ spirit ɲiŋ ka a dibeŋ. Anduŋ fanaŋ kabiriŋ i ye wo ke, i maŋ a je Christianiyaa ɲiŋ saayiŋ i ye a dibeŋ ne. Ɲiŋ banku baalu, Amerika ɲolu, ɲiŋ dulaa kote, ɲiŋ dulaa koteŋolu, no problem. Kee niŋ kee si futuu noo, musu niŋ musu si futuu noo, kuu jamaa si ke noo, no problem, free of charge. Saayiŋ, ŋa a loŋ ne ko Christianiyaa, ate niŋ musilimiyaa, waaliyo miŋ be jee domandiŋ noŋ doroŋ. Komi ntolu n ka sali, n ka tiliŋ kibla, n ka sali, itolu i buka tiliŋ kibla ka sali. Different be wo le to, but Isa Ala le ye a kii, Ala la annabiyoŋo lom, aniŋ fanaŋ a ye diinoo le commandi, wo le ka Mansa Talla kiliŋ batu. Ntolu musilimo fanaŋ be wo le la. Wo le ye a tinna i ye Christianiyaa kele, i ye a buruka. Saayiŋ i ye a je ko musilimiyaa duniyaa kono, West Africa, a semboo be miŋ to, a be Gambia. Because Yaya Jammeh, President Yaya Jammeh, ate dammaa le ka loo UN, a ka seetaanoolu bayi. I ka bori, seetaanoolu ka bori. Saayiŋ i ye a je ko, saayiŋ, bari ɲiŋ noŋ ntolu la problemoo ti. Woto ɲanta ɲiŋ kele la le. Niŋ i ye a je Babili Mansa a la keloo ɲiŋ, a maŋ ke ɲiŋ dammaa, komi Gambiyanolu ntolu dammaa la keloo niŋ wo na politique, oppositionolu. No, bari spirit keloo miŋ be jee wo lem, ɲiŋ devil moolu, ɲiŋ seetaanoolu minnu ye a loŋ ko wolu be campagne la pour Dajjal, Masih Dajjal, a la kuwolu, minnu be a campagne kaŋ, wolu maŋ lafi moo miŋ be loo la ka a fo ko bisimillahi rahmani rahim, walla i ye a fo auzu billahi mina shaytani rajim, walla alhamdulillahi rabbil alamin. I maŋ lafi wo moo la. Anduŋ saayiŋ, i ye a je ko Gambia loŋ problemoo ti. Ntolu Gambia niŋ n na fuwaareyaa muumee bee le la, bari n be laariŋ Ala la. Banku doolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la wo sotoo muumee bee problème diŋ, i si a je a si loo bunjaŋo santo, a ye a faŋ joloŋ naŋ, a ye faa. Problème diŋ. Ntolu jaŋ ite be tara la jaŋ niŋ wo problemoo la, wo problem, a ɲoŋ problem ceme cemoolu, bari i fele i be baluu la, ite faŋ faa la. Muŋ ne ye a tinna? M be laariŋ Ala la. Saayiŋ i lafita ɲiŋ diinoo aniŋ ɲiŋ liimaaniyaa ka a tiɲaa ntolu bulu. Anduŋ maadaama Babili mansa a be presidentyaa kono, i te a noo la. Wo le ye a tinna i ye ɲiŋ feeroo ke, ka a kele. Wo le ye a tinna ɲiŋ keloo, hani ɲinnu minnu ka a fo ko a ye n rape le, ɲiŋ, a ye ɲiŋ ke, a bee mu faniyaa kenseŋo le ti. Just pour ka a tiɲaa, pour muŋ kamma ntolu Gambiyanolu, pour ŋa foo moo kendoo la, ŋa foo moo baa la, ŋa foo diina tiyoo la miŋ ye a loŋ ko a ye musilimeyaa faasaa. Wo le ye a tinna n na seekoo ɲiŋ Seex Jeeju, Araaboolu ye a ɲininkaa, a ye miŋ fo about president o Yaya Jammeh, a ye miŋ fo wolu ye, a ko, Yaya Jammeh hani i ye a la paree ɲaa faŋo je, i ka a loŋ ne musilimoo loŋ. Anduŋ kiilaa la sunna a be wo le, a be jee ko, musilimoo, niŋ i ye ɲoŋ musilimoo je doroŋ, i ɲanta a loŋ na ko ɲiŋ mu musilimoo le ti. Muŋ ne ye a tinna? A la appearance, a la fintiɲaa, aniŋ a la behavior, aniŋ a ka feŋolu miŋ duŋ, wo ɲanta yitandiroo ke la ko ɲiŋ mu musilimoo le ti. A ko woto niŋ i ye a je Yaya Jammeh, ate la duŋ, a la appearance faŋo, a ka miŋ duŋ, wo faŋo ka miŋ yitandi wo musilimoo loŋ. Araaboolu kontaanta a la kuwo la, anduŋ i ye a je a to. Ate loŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye Jammeŋo loo. A ko Islamic Republic. I ko saayiŋ OIC be ke la jaŋ, Islamic Summit. Je, i lafita wo ye ke jaŋ de. Bari saayiŋ surutoolu miŋ ye a loŋ ko wo Islamic Summit, surutoolu miŋ ye a loŋ ko i ye minnu ɲininkaa, itolu ko wo surutoo itolu te a timmandi la, bari i lafita Islamic Summit wo ye ke jaŋ, because muŋ ne ye a tinna kodoo miŋ be jee. So, a ka bo ko ntolu la ɲiŋ mansakundaa, itolu ye kodoo le nooma. So kodoo a naata niŋ satanic systemoo la, i pareeta le. A naata anyway la, itolu i lafita le, but ka a ke Ala kamma, i maŋ lafi wo la. Wo le ye a tinna, m be miŋ fo la musilimoolu ye, fo secularism baŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ŋa balaŋ a la. Seetaanoo loŋ, anduŋ niŋ a succeedta, i be a je la n na mansakundaa, i si ke presidentoo ti, i te musilimeyaa faasaa la, anduŋ ite be ke la musilimoo ti. Woto, luŋ bi naa la, fitinoo miŋ be keriŋ banku doolu la, wo le bi naa ke la Gambia kono jaŋ. Parce que muŋ ne ye a tinna, kuu doo be jee niŋ i maŋ muɲa noo, wo le ka ɲoo faa naati, wo le ka ɲoo faa siyandi. Parce que 95%, hani a be ke la 90% faŋ mu musilimoo le ti, 10% wo ye ke diina doolu, n te kaaɲaŋ noo la. Saayiŋ niŋ atolu ko, wo maŋ feeyaa, ŋa musuŋ doolu miŋ moyi, miŋ ko, i ye jaameŋolu, ɲiŋ maŋ a loŋ fo daamiŋ to dulaalu miŋ ye a loŋ ko jaameŋolu be siyaariŋ jee, i ɲanta wolu jaameŋo buruka la. Wo mu seetaanoo le ti. Seetaanoo le be a diyaamondi kaŋ. Haa, a maarii niŋ i ye a loŋ daal, a loŋ ko a maarii ɲiŋ seetaanoo loŋ, aniŋ fanaŋ wo mu agent seetaanoolu la moolu, wolu yaa, because moolu si a laa ɲina ko seetaanoo, a faŋo te naa la i ye a je i ɲaa kesoo la. Bari a ka i ɲoŋ hadamadiŋo le use. So, agentolu minnu ye a loŋ ko hadamadiŋolu minnu ka dookuwo ke seetaanoolu la, wolu le garaawta seetaanoo faŋo jaato. Parce que seetaanoo faŋo, niŋ i ko, "A'uzu billahi mina shaytani rajim," a be bori la le. Bari i baadiŋ i ɲoŋ hadamadiŋo, a seetaanimaa, niŋ i ko, "A'uzu billahi mina shaytani rajim," fo niŋ a ye i deemaa de. I faŋo ye a fo, "A'uzu billahi," i fanaŋ ye a fo. Wo koolaa a be i koto. Because muŋ ne ye a tinna ka naasi diŋo ɲiŋ miŋ dunta a baloo, jiyo ɲiŋ miŋ dunta a baloo jaato kono, miŋ mu niŋ i ye kul a'uzu bi rabbil falaki karaŋ, ka daamiŋ to fo, allazi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Alkannaas ɲiŋ, i ko Ibliisa diŋo loŋ. A nene ka a karafa n na mama Adama. Kabiriŋ a ye a karafa a ma, ok, ate taata, memba Adama a kotoriŋ wo waatoo la, a niŋ a la musoo na Hawa, a diŋolu naata, a mamariŋolu i naata i ye dindiŋo tara jee. I ko a ye ko, n faa, ɲiŋ jumaa le mu ɲiŋ diŋo la? A ko, no, ɲiŋ de i ye a karafa n na jaŋ, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. I ko ɲiŋ be a faa la le, ɲiŋ mu seetaanoo le ti. I taata ka a faa ka a baa de. A taata a wulundi naŋ kotoke, Kannaasi ɲiŋ. I ye a murundi naŋ, a naata. Kabiriŋ a naata, a ko paabi ɲiŋ, n na diŋo le, a ko, haa, n diŋo ye a muta jaŋ bori, ŋa a miira i ye a faa le de. Ate ye a loŋ ne, a taata a wulundi naŋ ka a naati ka a karafa a la kotoke. A muta n ɲe, n bi naa la le, n dukare n deema. I ye a loŋ keebaa niŋ i kotoota, waati doo be jee i la kuwo deyaalu, a ka naasi baake. A naata karafa a ma kotoke. I naata i ye dindiŋo ɲiŋ tara jee kotoke. I ko a ye ko faa, muŋ na i ye ɲiŋ muta jaŋ koto? Il faut i maŋ a loŋ ɲiŋ mu ɲene ɲene. I ye a taa kotoke, i taata ka a faa. You understand? Kabiriŋ i ye a faa, i ko bari ɲiŋ ŋa a faa le, a fele a wuluta naŋ. Saayiŋ i ye a loŋ n be miŋ ke la, n batu ŋa a jasiŋ jasiŋ ŋa a jani. I ye a jasiŋ jasiŋ ka a jani fo ka pare. Saayiŋ see buutoo ɲiŋ, i taata taa i ye a fayi woyoo kono, jiyo ka bori daamiŋ. Aniŋ wo waatoo i ka miŋ niŋ wo jiyo la. So kabiriŋ wo keta, a dunta jiyo kono, moolu ye a miŋ. Bari Ibliisa saayiŋ kabiriŋ wo keta, a ko yoo, saayiŋ n lafita miŋ na ŋa wo soto le. Parce que saayiŋ ntolu hadamadiŋolu la, wo le ye a tinna Ibliisa seetaanoo, a ka bori m bala jaatoolu kono, komi jiyo ka bori ɲaamiŋ, aniŋ komi yeloo ka bori ɲaamiŋ bala jaatoo kono. A sababoo sotota ɲiŋ dulaa la Al-Kannas. Niŋ i ye Qul a'udhu bi rabbin nas karaŋ, i be a je la a la bantulaa wo lem, Mansa Talla, m be Mansa Talla daani la, a ye n tanka seetaanoo la, a la diŋo miŋ mu Al-Kannas ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko miŋ ka hadamadiŋo wisiwaasi. A ka i wisiwaasi muŋ ne la, ite be sii la le, i niŋ kafuɲoo ye jote, ali ye sonka, a ye naa duŋ ɲiŋ doo la, Prof Badji, a ye duŋ Jiba Kulu, a ye duŋ nte la, a ye duŋ Jammeh Jilanko, a ye duŋ Mister Koli, Pa Koli. Saayiŋ, a be miŋ dii la, fo ite ye a miira, Prof, fo a ye a miira ite silata a la. Bari i batu doroŋ, m batu m be miŋ ke la ɲiŋ na. Anduŋ, Prof fele a maŋ a fo nte ye ko, ite i maŋ haa ɲiŋ na de. So nte ŋa wo londoo soto minto? Nte ŋa wo muŋ londi le soto, fo nte ka a loŋ ite ye miŋ fo, aniŋ i maŋ a fo n ɲe? Bari ɲiŋ batu, m batu, a ye a miira n silata a la, batu, ɲiŋ be a pootu la le. I ye a je, i fanaŋ ye sii, bari Jiba Kulu a juutata nte la baake. I maŋ a je, i fanaŋ ite ka wo miiroo, ite, jumaa le ka wo fo i ye? Anduŋ Jiba Kulu a maŋ a fo Prof ye ko ite, nte, m be juuturiŋ i la. So ite Prof, ite wo londoo, ite wo soto miŋ ka a fo ko Jiba Kulu ɲiŋ a juutata nte la? Yoo, Jiba Kulu fanaŋ ate si a ko bari ɲiŋ n na kuwo maŋ diyaa a ye, because niŋ nte ŋa feŋ wo feŋ ke, fo i be a je fo a ye kuntu, bari m batu doroŋ, ɲiŋ ŋa m batu, nte fanaŋ m batu ŋa pare a kamma. I ye a je le. Saayiŋ i be a je la Al-Kannas ɲiŋ, a ka n na sondomoo ɲiŋ miŋ wisiwaasi, wo le ka problemoo naati. Saayiŋ a ka moolu minnu ye a loŋ ko wolu be looriŋ ka dookuwo ke seetaanoolu ye, wolu lom bii ntolu la problemoo ti. Anduŋ ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko n ka minnu fo Illuminati, wo Illuminati moolu, i la kuwolu a siyaata le, bari saayiŋ duniyaa ɲiŋ ye a cover le. Muŋ ne ye a tinna? Ibliisa a la biggest effort a ye miŋ ke, wo lem ka kodoo taa a ye a muura duniyaa kono. Saayiŋ kodoo ɲiŋ a ye duniyaa ɲiŋ muura le. Kabiriŋ a pareeta wo la, a naata muŋ ne ke? A naata fanaŋ saayiŋ ka a je ko niŋ i lafita puru i ye naafuloo soto, fo i ye Ala sookoo ke. Saayiŋ duniyaa kono moolu bee be kamberiŋ wo la, niŋ i lafita naafuloo la fo i ye kuu ke, wo lem fo saayiŋ i ye sacrifice ke. I ye a je le. Wo sacrifice ɲiŋ ite ka naa miŋ ke, wo mu muŋ kamma? Dajjal la kuwolu kamma. Wo Dajjal ɲiŋ, a be ceeneriŋ ne daamiŋ to, saayiŋ a la dookuuɲoolu, wolu le be kuwolu ɲiŋ campagne ke kaŋ ne, ka a campagne. Saayiŋ ite bii, niŋ i lafita naafuloo la, fo i ye diŋo faa, walla i ye moo naati, i lafita miŋ na, i ye a kanatayi puru i ye naafuloo soto. Saayiŋ niŋ ite dunta wo la, i be a je la ite la duniyaa ɲiŋ, i ye a tiɲaa le, laakira ɲiŋ i ye a tiɲaa le, ite saayiŋ ite be taa la jahannama. Saayiŋ Ibliisa, a la kumoo fele, a bi naa loo la le, a ko Mansa Taala haa, because memba Adama wo lem, ate le ye a tinna nte n foota n na place la, bari nte fanaŋ be loo la a la dimbayaa, m be i bee filindi la. After a naata remember ko, fo ite be moo miŋ kanandi la de. I ye a je le. A ko, because m be loo la a bulubaa la, maraa la, kooma ɲaato, ka dulaalu bee bantambili. Muŋ ne ye a tinna? M bi naa duniyaa le ŋarandi la, duniyaa m be naa wo le ɲiiɲandi la. I ɲaa, saayiŋ a jiibee de. Ntolu bee moo ka miŋ miira, m buka hustle ka taa jaameŋo loo la. M buka hustle ka londoo ɲini puru m be Ala batoo ke la ɲaamiŋ de. Bari m be hustle ke kaŋ ne, m bi taa baaguwee la ɲaamiŋ. Hani m be faa la baa kono, no problem. Bari fo ŋa taa Europe. M maŋ tara ka n faŋ hustle puru m bi taa arijana ɲaamiŋ. Because i be faŋ hustle la puru ka taa arijana ɲaamiŋ, wo le i be Ala loŋ na ɲaamiŋ, i be Ala batoo ke la ɲaamiŋ, i be baluu seneŋo ɲini la puru i ye baluu ɲaamiŋ. Hani de, bari saayiŋ Europe ŋa wo ke komi wo lem ntolu la arijana ti. Saayiŋ, duniyaa saayiŋ Ibliisa ɲiŋ dulaa a succeed-ta le. Saayiŋ a naata musoolu fanaŋ taa. A naata musoolu taa fanaŋ ka i sansandi duniyaa kono. Saayiŋ ite, niŋ i ye naafuloo soto, i ka miŋ miira, niŋ i siita i dammaa ka miŋ fo, nte, haa, m batu niŋ ŋa naafuloo soto, m be buŋ ɲimmaa loo la, ŋa motoo saŋ, ŋa musu ɲimmaa futuu, ŋa ɲiŋ ke, ŋa ɲiŋ ke, saayiŋ ite, ɲiŋ ne mu ite la hamoo ti. Haa, saayiŋ niŋ i ye wolu soto, so a jarita ite ye, hani niŋ i te Ala batu la, a jarita ite ye, hani i be moo luulu faa la, no problem. Because seetaanoo ka miŋ ke wo lem, bii, for example, hekatu, na mansakee, na presidentoo ko Barrow, a la diyaamoo to, nte wo nte a fo la de, a faŋo la niŋ ye miŋ fo ko ŋa n diŋo sacrifice. Saayiŋ niŋ ite naata i ye i diŋo sacrifice puru naafuloo la kuwo walla palaasoo la kuwo la, niŋ i ye a soto, 1 year, 2 year, i ka finti i kaŋ kotenke ka a fo i ye ko, saayiŋ ɲaadii loŋ, ŋa a miira a loota kuu de, haa, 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 ok, saayiŋ i bi naa ɲiŋ ne ke la kotenke. Saayiŋ i bi naa ɲiŋ miŋ ne ke la wo koto, i ɲanta sacrifice ke la kotoke. Niŋ i maŋ a ke doroŋ, i niŋ itolu bi naa problemoo soto la le. Saayiŋ wo problemoo ɲiŋ, sacrifice ite ye miŋ ke, i bi naa miŋ ke la, a bi naa siyaa la ka tambi miŋ tambita. Saayiŋ problemoo ka naa soto moo jamaa jamaa ɲiŋ dulaalu to le. Parce que muŋ ne ye a tinna, saayiŋ itolu seetaanoo, because Ala ko, ali hakkiloo tu Ibliisa la, a maŋ ke teeri kendoo, parce que ate be jaŋ pour ka m betray. Saayiŋ niŋ a ye i samba fo a ye i dundi a la dinkoo kono, a ye i soto le. Saayiŋ niŋ a ye ite soto ɲaamiŋ, niŋ a ko i ye ko i ɲanta sacrifice ke la kotoke, pour i la dulaa ɲiŋ a ye yiriwaa, a ye lafaa. I lafita a la ɲaamiŋ pour title ɲiŋ, grade ɲiŋ, title ɲiŋ, a ye lafaa. Saayiŋ wo lafaaroo ɲiŋ, i fanaŋ ɲanta feŋ ne ke la, sacrifice kuwo la. Anduŋ daamiŋ to, i bi naa ke la daamiŋ to, a te ke la fendiŋ ti de. Saayiŋ niŋ i balanta wo la, ali korota ɲoo la, i ye naa i ye ite halaki. I ye naa i ye ite faa, saayiŋ i ye ite jenkendi, saayiŋ ite be itolu la groupoo kono, saayiŋ ite mu jahannama dunkee le ti, saayiŋ i ye naa moo doolu filindi kotoke. Wo le ye a tinna ntolu ɲanta balaŋ na miŋ na ɲiŋ circular, loi kutoo ɲiŋ miŋ na, ŋa balaŋ a la. Hani mansa sonta a la, ntolu ŋa balaŋ a la. Parce que muŋ ne ye a tinna, niŋ a kuwo ɲiŋ dunta, n na Gambia be teyi la le. Saama bii nteŋ de. Bari saama n diŋolu ka naa ɲaamiŋ, niŋ i naata, i be ke la présidentoo ti, walla i ye ke ministre ti, walla i ye ke ɲiŋ ti, walla i ye ke ɲiŋ ti. Bari i be a je la diinoo la kuwo la, ite te feŋ fo la jee, seetaanoolu bi naa siyaa la jaŋ. Ali ɲiŋ statueolu minnu je, i ka minnu londi, a bee mu seetaanoo la kuwolu. Itolu ka baluu niŋ seŋ buloolu la. Itolu i buka safeeroo ke de. Ɲiŋ Illuminati moolu, i buka safeeroo ke, i daa te safeeri kuwo to. Itolu simbuloolu, i ka baluu wolu la. Haa, wo le ye a tinna i la kuwolu fo niŋ feŋ binoolu, walla i ye a je i ye ke, walla Dajjal la ɲaa kiliŋo, i si a je a si a buloolu ke teŋ, ka huwo naati, walla i si doo je a ye jiibeeroo ke teŋ. A bee mu simbuloo ti miŋ ye a loŋ ko seetaanoo la kuwo la. Woto niŋ wo siyaata banku wo banku la, yele boŋo be siyaa la. Parce que seetaanoolu niŋ jinna jawoolu miŋ ye a loŋ ko, wo ifiriiti doolu miŋ ye a loŋ ko, wolu ka i baluu niŋ yeloolu la. I be a je la accidentolu be siyaa la. Ɲoo, i be moo faa la le faŋ, i tawta, because seetaanoo ka duŋ moo la. Anduŋ niŋ a siyaata, i be a je la hadamadiŋo, niŋ seetaanoo dunta a la, moo doo be jee, seetaanoo ka duŋ a la. Itolu wo le ye a tinna tubaaboolu jamaa jamaa, niŋ moo ye kuuriyaa ke jamaa jamaa, i buka tariya ka a muta ka a faa de. Because muŋ ne ye a tinna, i ka a loŋ ne, i ye a loŋ ne. Sometimes wo moolu i ka a muta le, i ye taa i ye a soroŋ, maybe few years i ye a bula naŋ. Because muŋ ne ye a tinna, a be a ke kaŋ waatoo miŋ na feŋ ne dunta a la, a ye a marise ka a ke, a ye a la duniyaa tiɲaa. Muŋ ne ye a tinna, parce que a maarii ɲiŋ aniŋ seetaanoolu be siyaariŋ, a maarii faŋo a maŋ tara Ala too fo kaŋ ne. Wo le ye a tinna ntolu musilimoolu Gambiyanoolu, a'uzu billahi mina shaytani rajim. A maŋ ke ko niŋ i bi naa Alkuraanoo karaŋ na i ye a fo hani. But a beteyaata waati niŋ waati i ye a fo a'uzu billahi mina shaytani rajim, seetaanoo ye bori i la. Niŋ wo nteŋ, a si duŋ i la, i niŋ i kafuɲoo la sonkandiŋ doroŋ, i ye muroo naati naŋ i ye a soo, a ye faa. Haa, because muŋ ne ye a tinna waatoo seetaanoo le dunta i la. Wo le ye a tinna kiilaa fanaŋ a ye yaamaroo dii le de. Bari saayiŋ niŋ itolu naata, i lafita miŋ na Gambia, i maŋ a soto, i be miŋ ke la wo lem, miŋ ye a tinna itolu be lafiriŋ miŋ na, wo bantambiloo miŋ be jee, i be lafi la wo bantambiloo ɲiŋ le buruka la, wo lem musilimeyaa diinoo. Anduŋ diinoo ŋa a je ko Gambia jaŋ, ali haketu maybe, diina doolu, niŋ i ye moyi i ye kuu doo miira. Bari Gambia bii, nte la miiroo to, niŋ i maŋ ke musilimoo ti, pour i ye loo, i ye presidentyaa soto Gambia, a be koleyaa la baake de. Haa, a si ke noo nak, n maŋ balaŋ a la, because Christianolu be jaŋ. Bari majority le ye a tinna ŋa wo fo. So, moo wo moo, niŋ i lafita mansayaa la Gambia, fo i ye i faŋ fintindi naŋ ko ite mu musilimoo le ti, i si a je i si majority soto noo. Bari a maŋ ke ko Christianolu fanaŋ te ke noo la musilimoo ti, hani, presidentoo ti, hani, but majority carry the vote. Wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ kumoo fo. Saayiŋ i ye a je ko Gambia, jee loŋ problemoo ti miŋ ye a loŋ ko miŋ tuta. Senegal, diinoo be siyaariŋ jee ɲaamiŋ, londoo be jee ɲaamiŋ, bari Senegal i la mansakundaa wo kay wolu maŋ faale diinoo la kuwo la. I ye wolu soto le. Senegal wo kay i ye wolu soto le. I ye wolu jenkendi le diinoo kuwo to tous. Parce que hani itolu la ɲiŋ tariha diina jamaa minnu be jee, i la ɲaatonkoolu niŋ mansa le be dookuwo la. Kiliŋ kiliŋ ne ka balaŋ i kono pour ka tooɲaa nooma, ka diina sahariŋo nooma. Moo doolu be jee, i maŋ tara wo ke kaŋ. Wo le ye a tinna, n baadiŋ musilimoolu, n si hakkiloo tu, n si mansakundaa yaamari, i ye sila Ala la, i ye a loŋ ko, sakula ɲiŋ kuwolu ɲiŋ, aniŋ musoo niŋ musoo, kee niŋ kee la futuwo, wo mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko haram kuu loŋ, niŋ wo keta banku wo banku la, wo bankoo ɲiŋ a ka lakati le, bankoo ɲiŋ halakoo ka naa le, yele boŋo ka siyaa, mantooroo ka ke, anduŋ ntolu Gambia n fele, fitinoo moolu be a kili kaŋ ne, But barakoo miŋ be jaŋ, aniŋ diinoo miŋ be jaŋ, wo le ye a tinna Mansa Talla a be n tankandi kaŋ ne. Bari niŋ a keta comme banku doo miŋ halakita, tenduŋ fitinoo malata jaŋ. Alamaa Ala ye n tanka wo la. Alamaa Ala ye n so manta beŋo la. Alamaa Ala ye n sutura. Alamaa moo jawoolu ye kori. Alamaa seetaanoolu bee Ala ye i bayi. Babili Mansa, Alamaa Ala ye a murundi naŋ Gambia kono jaŋ. Alamaa APRC, m be taaniroo ke la, Alamaa APRC ŋa muru back presidentyaa kono, inshallah. Jammeh Jilanko, ala baraka baake. A baraka baake, baadiŋolu, ntolu loŋo mooɲo la. Ke kendoo diyaamuta, alha, alha, alhamdulillah. I ye kumakaŋolu dii kumaata, alhamdulillah. I ye moolu karandi bii. I ye walaadaa kutoo yele Gambiyankoolu bee, fo niŋ miŋ balanta ka walaadaa ɲiŋ kalamuta. Bari alhamdulillahi rabbil alamin. Baadiŋolu, ɲiŋ ne ye a tinna waati wo waati n ka moo kummaalu samba naŋ minnu ye a loŋ ko alhamdulillah. Ke Kendo, Prof Badji, janniŋ m be n joloŋ na ŋa taa commercial break, m be maayikoo dii la i fanaŋ la. M be ŋa a moyi Ke Kende saboolu bee ye miŋ fo. Prof Badji, secularism le be wumba kaŋ Gambia. A ye dulaa tayi. Prof, m maŋ a loŋ muŋ ne i la miira daa ti. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jilanko, m be interest nuŋ baake Aliha la kumakaŋolu la a be miŋ fo kaŋ, because it worth listening. But however, ali ye time o miŋ dii a la daal. Bari foloo foloo nte si a fo noo daamiŋ to, Jilanko, saayiŋ m be tili kandoo le kono. Niŋ i ye dulaa siŋ, i ye jiyo ke a kono, i ye taa i ye totoo muta naŋ manoo kaŋ, i naata i ye a bula a kono, a be duwaa la i ye de. Totoo, a be duwaa la i ye ne de, because muŋ ne mu, ate la interest mu dulaa sumayaariŋo le ti. M be wo le kono bii. Because moo le miŋ ye a loŋ ko biriŋ a be naa la, i be naa la waatoo miŋ na, i niŋ diinoo maŋ naa. Itolu la hamoo mu miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, because they are forced, biriŋ i naata i siita bankoo kaŋ i ko Islamic State is, a maŋ tara keeriŋ. Saayiŋ no Islamic State. So i bi naa a je la ko itolu la interest mu muŋ ne ti? Totoo la interest le wo ti, because sumuyaa. So saayiŋ i dunta wo sumuyaa kono. But ŋa a jiibee, ɲiŋ constitution o kono ŋa a jiibee, itolu be constitution o miŋ dadaa kaŋ teŋ tiŋ. Muŋ ne bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye banku diŋolu interest? Feŋ ti jee. Because one, i ye constitution o miŋ dadaa, wo le ɲiŋ ti ko pour a daa be a kono pour i si Yaya Jammeh ɲoolu baa noo ɲaamiŋ, i kana loo presidentyaa la. Ok, saayiŋ, niŋ i ye a ke a kono, wo le mu bankoo la interest le be a to baŋ? Niŋ i ye Yaya Jammeh deny noo from standing as a candidate, bankoo la interest le bi jee baŋ? Because a ye banku diŋolu nafaa le. Miŋ ka a fo ko i ye jaamaŋolu boyi, hani a tara i maŋ a ke constitution o kono. Bari ate ye miŋ fo, a ye misilime diŋolu nafaa le baŋ? Ok, i ye naa, i ye a fo ko i be secular state le ke la jaŋ, secularism. If niŋ a tara secularism, nte ŋa right soto le bii ka a fo ko Ala le ye nte kii naŋ. Comme Jiba Kulo ye a fo ɲaamiŋ. N si naa noo ŋa n na diinoo faŋo londi noo, ŋa a fo moolu ye ko i ye bula n nooma. Ŋa a loŋ ko a si dooyaa ɲaa wo ɲaa, minnu ye a loŋ ko wolu maŋ laa Ala la, i be bula la n nooma. Fo wo te ke la. But a be n nafaa la muŋ ne la? Constitution o niŋ i naata a bee jiibee, niŋ i ye ɲiŋ vote ko Yaya Jammeh kana loo, walla niŋ i ye a vote ko ɲiŋ point kiliŋ i ye a vote wo le kamma pour a ye loo, i ye a loŋ ko i ye diinoo nakari le. Aduŋ Gambia ɲanta a kalamuta la ɲiŋ na ko, Jawara naata, ɲiŋ ye kumakaŋo miŋ fo, wo le ɲiŋ ti ko misilimoo pour i ye naa i ye ke mansakewo ti. It happens. Jawara was not a Muslim. According to the story, he was not a Muslim. But later on, a divert, a convert to be a Muslim. So niŋ a tara wo keta, this is an example. But though, ntolu la Gambia la situation o be daamiŋ to, it's not Christianity. A maŋ ke Christianolu la kuwo ti. It's misilimoolu la kuwo le mu. Misilimoolu la kuwo le, wo le be Gambia faŋo toora kaŋ. Ntolu dammaŋo le be Gambia diŋolu toora kaŋ, be n na diinoo toora kaŋ. Because niŋ i naata a jiibee, in those years, Christianolu maŋ wuli i ye a fo ko misilimolu ye talaa, naka, jameŋolu ye talaa. Have you heard it from a Christian? I wulita le ko secularism. I maŋ a fo, itolu, they were not the first people to say it. But jumaalu le mu moo foloolu ti pour ka ɲiŋ kuwo fo? Misilime diŋo. So saayiŋ, who is the enemy of him or herself? We the Muslims. You understand? Aduŋ niŋ i naata ɲiŋ kuwo bee jiibee, Jilanko, niŋ fitinoo wulita bankoo kaŋ jaŋ because of the two religions, misilimoolu le ye a saabu. That's the fact. Misilimoolu le ye a saabu. Miŋ ye a kumoo maana. Because we were living in a very conducive environment. Despite Islamic State, Christians were continuing with their Christian activities. Misilimoolu be i la misilimo activities o la. A maŋ ke? But saayiŋ muŋ ne be a tinna, because ŋa a loŋ ko, ŋa a moyi le ko, Christianolu fanaŋ wulita le. I ko, they want secularism to be indicated. Aduŋ OJ taata jaŋ ne, a ye wo kuma kaŋo fo jaŋ. In those years, biriŋ i naata mansayaa la. Imam Fatty wulita a challenge. Moolu wulita, coocoo kuma wulita. I ko Imam Fatty le ye Yaya Jammeh ɲoolu maakoyi ɲiŋ niŋ issue la. But bii m be mintoo le? Imam Fatty la kumakaŋo maŋ loo. Aduŋ kuwolu be commencé kaŋ waatoo miŋ na, n na diina naatonkoolu ko mansakee, i buka finti a kaŋ, i ye a fo a ye ɲiŋ ne mu. Fo ntolu le maŋ a moyi. I ko i buka finti publicly. But secretly, wo le ye ɲiŋ kuwo wulu. Because niŋ a tara i ye a wuli le publicly, fo mansakee ye a loŋ ko, ɲinnu le ye miŋ fo n ye, moolu be a moyi kaŋ ne. A be malu la le ka a fo ko m be a ke la le. Walla a be malu la le ka kuwo ɲiŋ encourage. Bari biriŋ i ye a ke on the buden, i ko i be kuwo ɲiŋ negotiate la, i be leetarolu kii la ne, niŋ i ye leetaroo kii, after that, i ye a je ko there is no changes. A fintindi banta. Moolu ɲaa ye a je. So we were very much late. Fo moo dantaŋolu miŋ ka finti ka diyaamu like Saibou Cham and others, Imam Fatty ɲoolu aniŋ ka taa doolu yaa. Biriŋ wolu naata ka finti ka diyaamu, doolu be deeriŋ. Bii n futata dulaa to daameŋ i ye a loŋ ko we are late. Astagfirullah, a si ke noo m maŋ late, because hani niŋ a tara ntolu hadamadiŋolu late-ta, bari Ala yaa a maŋ late. Because Ala be kiitiyo ke, a be keloo ke la diinoo ye. Ate le diinoo naati, ate le be diinoo ɲiŋ faŋ londi la. But ŋa a jiibee niŋ a tara i ko Ala Mansa Tallaa ye moolu yaamari ɲiŋ na ko secularism a ye ke bankoo kaŋ, moo jamaa be balaŋ na a la le. Because a jiibee i ko jeeniyaa maŋ beteyaa. Moo jelu le be a ke kaŋ? Misilime diŋolu, moo jelu le be a ke kaŋ? It's too much. Bari niŋ a tara Ala Mansa Tallaa ko jeeniyaa ɲiŋ beteyaata le, moo jamaa be bori la a la. I te soŋ na a la. Minnu maŋ laa Ala la, i te soŋ na a la. Bari misilime diŋolu, ntolu la problème mu muŋ ne ti? Niŋ Ala ko m maŋ lafi ɲiŋ na, ntolu ka bula kuwo kono. N ka bula kuwo kono. What for? A be ntolu nafaa la muŋ ne la? Atu, let me tell you this. If niŋ a tara i lafita secularism encourage la jaŋ, niŋ imaamoolu ye kiliroo ke, ali naa ŋa finti ŋa taa ɲiŋ dulaa kaari, I am going to be the first to go. I be taa jihaadoo le, Prof? M bi taa de. M bi taa le. Prof, i be taa jihaadoo le? M bi taa le. Wallahi, Ala ye n siŋo muta, walla Ala ye n muta. Bari niŋ wo nte, m bi taa le. Bari silaŋ, Prof Badjie, kuu kiliŋ be keriŋ Gambia, ŋa i ɲininkaa wo to le janniŋ m be joloŋ na commercial break. Coocoo miŋ bee be keriŋ Gambia bii, moo bee le ye a je. Lonnaa siyaa baata Gambia. Bari dantandiŋ ne wulita ka kele, doolu le. Jilanko, wo le ye a tinna n ko, niŋ i ko ŋa kele puru Isilaamoo la barakoo, jamaa ka i maabo le. Jamaa sondomoo maŋ tara Isilaamoo to. Daa dammaa le bi jee niŋ, walla niŋ i naata i ye a je facially, i si a loŋ ko, i si a fo ko ɲiŋ mu diina baa le ti. When actually in the common sense, he is not preaching the right thing. Niŋ i taata jaŋ jaameŋ jelu le be bankoo kaŋ? It's too much. And the people that we had is less than five people. Less than five people. Nte ŋa minnu moyi. A si ke noo doolu be a fo kaŋ. But nte ŋa minnu moyi, even wara social media la popularity saaɲi, I got about less than five people. The rest, what are they doing? Fo a si ke noo itolu faŋo, i koto jee, i ye a maabo jee le, i ye secularism situation o soto jee le, i la koridaa kono. Nobody knows. And looking at this, homosexuality be keriŋ, biriŋ a be keriŋ kuruka. Moo jelu le fintita puru i ye a kuwo ɲiŋ condemn? Adama Barrow fintita jaŋ, a taata bantala bankoolu kaŋ, a ko kee niŋ kee la futuwo is not a crime for the Gambia. Moo te i je la a fo ko i mu kee niŋ kee la futuulaa le ti. Moo te i je la a fo ko i mu musu niŋ musu la futuulaa le ti. So that means that he is telling us that we can do it while people would not know. Secretly. And there is an article, maybe we might be surprised to hear it over the radio, but ŋa a safee le. I did it, and then fo niŋ journalist olu maŋ soŋ na publish la. Ŋa miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko, tubaaboolu should be shameful enough puru ka a fo ntolu ye Afrikanoolu, ali ɲanta ɲiŋ kuwolu le ke la. They should be shameful enough. I ɲanta malu la le. Because niŋ i naata jilanko, niŋ i naata a jiibee, i ko, ali ŋa try ŋa kee niŋ kee la futuwo baara bankoo kaŋ jaŋ. A diyaamulaalu dooyaata le. Bari n ɲinata ɲiŋ na ne ko, itolu faŋo, tubaaboolu faŋo ɲinata ɲiŋ na ko, kunuŋ i ye ntolu la alifaalu le muta, i ye i tocco, Kunta Kinte i ye a muta, i ye a lipa. Muŋ ne kamma? Ko a ye a too faliŋ from Kunta Kinte to Tuubi. I ye a keŋ, i ye a buloo siti santo, i ye a kosi. They were not ashamed of that. Ka a fo moolu ye ko, haa, i ɲanta ɲiŋ blackolu compensate la le. But now they in turn tell us to compensate the victims, the so-called victims that were said to be victims of Jammeh. I ko, let us compensate them. Itolu maŋ malu ka a fo ntolu Afrikanoolu ɲanta ɲiŋ ne ke la. I maŋ malu ka a fo ntolu ye ko ɲanta kee niŋ kee la futuwo baara la bankoo kaŋ. I maŋ malu wo la. When their great grandparents did what they supposed not to do. N ɲanta malu la ɲoo ɲaa kono. Ɲoo ɲaa kono jiibee, niŋ i ye moo ɲaa kono jiibee, i ye maluwa maarii la. It's very important. Ko kuma doo be i daa to, i ye a maarii je, i ye maluwa ka a fo. Because niŋ i ye a fo, he will feel otherwise. But it is an insult to us as Africans. Tubaaboolu ye naa, i ye a fo ntolu ye ko, ali kee niŋ kee la futuwo baara ali la bankoo kaŋ. Nte de n na kuu kiliŋ, ŋa a safee le de. Fo niŋ journalistolu maŋ soŋ na publish. N ko, n lafita i ye diinoo, i ye Ala Mansa Tallaa daani, puru Ala Mansa Tallaa ye diina doo jindi bankoo kaŋ duniyaa kono. Niŋ a ye diina doo dundi duniyaa bankoo kaŋ, fo nte niŋ UN na Secretary General se futuu noo baŋ? N lafita wo le la. No, that's the actual fact. UN na Gambia representative, nte lafita a futuu la le. But this is the actual fact. Because itolu faŋo te a ke la. They themselves, they will not do it because i ye a loŋ ko a kuuraŋo miŋ be a komo, walla ate la makaamoo tambita wo la. But ntolu la Africa jaŋ, ntolu maŋ wo makaamoo soto to be diplomatic and to be hygienic enough. Ntolu maŋ wo makaamoo soto puru ŋa seneyaa. I ye wo kuwo dundi naŋ ntolu la Africa kono. Our leaders are still opening their mouths, looking at them. Africans, what are we doing? What are we doing as Africans? We expecting them to dictate us. Captured our great grandparents, take them through the so-called name of, how do they call it? Slavery. Tortured them, kill them, and ntolu la wo moo baalu miŋ ye a loŋ ko wolu bota jaŋ, Kunta Kinte moo baalu. Likewise, others. I ye i muta, i ye i samba, are we seeing their dead bodies? Were their dead bodies sent to Africa for us to bury them? Were their bones? Furee ye a tara a faata, i ye a baa de, hani a si mee ɲaa wo ɲaa, tuma doo i be a la kuloolu tara la jee. Wo kuloolu i ye a wuru le, i ye a naati fee baŋ? So who the hell are they to tell us to compensate victims, to give justice to the victims, at the same time telling us to make sure that ntolu ŋa na diinoo faliŋ baatarayaa la? Africa, ŋa kuni. Niŋ n siita ŋa miira, crimeolu miŋ bee be keriŋ duniyaa jaŋ, ite leader je la miŋ be a kuwo condemn la, is except Putin and others. Is Putin a Muslim? I don't know. He's a Christian. And when Christians are standing to fight for the actual thing, we the Muslims, what are we doing? When we have great people that are Islamic leaders, when we have countries that are Islamic, and our leaders are still keeping quiet. When Jammeh was here, certain bullshits that are happening were not accepted. A be loo la, a ye a kuwo condemn, fine. N ka Jammeh la statementolu moyi le from UN and other departments, other, even national TV n ka a moyi le. Wo le maŋ duniyaa kaamundi? Wo le ye a kaamundi. N na diina ɲaatonkoolu ye wuli, ye diyaamu. Niŋ miŋ lafita a ke la, a ye a moyi, saama repercussiono miŋ be a kooma, a be a baayi la le. And I am saying that this is the beginning of another struggle, because we are making sure that we struggle. We will do it. We will make sure that we struggle, ka make sure that ɲiŋ secularism a maŋ soto bankoo kaŋ. Because a maŋ ntolu nafaa. A maŋ n nafaa. Nte si naa noo ŋa a fo ko n na ɲiŋ naafoo mu Ala le ti. Jumaa le be m bali la a la? Jumaa le be a fo la n ye a bula? Niŋ i ko n ye ko a bula, ŋa i baa neŋ. Niŋ ŋa i baa neŋ, because muŋ ne mu, secularism le ye wo dii n na. Thank you very much. A baraka baake baadiŋolu, ntolu le ŋa wo moo ɲaa ke kendoolu diyaamuta. Waatoo fele a banta le paku, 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 paku. Ŋa taa ŋa domondiŋ joloŋ jifoo kono, ŋa naa muru naŋ. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, Jammeh Jilanko Jato, KB4 Radio lom, Political Hour. Ŋa naa muru naŋ koteke. Kwame here to wish you all the best. The Gambian people have spoken, and I've not listened to You know, it's another OPK classic. Hello, are you hearing me? I wish you all the best. The country. Yaya Jammeh, yeah, why you do this to Gambia? Yaya Jammeh, yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh, yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Yaya Jammeh, yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh, yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Yaya Jammeh, yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh, yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Yaya Jammeh, yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh, now I want to get back in.